Para nosotros es escándalo, pero para ellos tal vez estén celebrando de que ellos están amaneciendo una vez más y están celebrando porque igual hacen por las tardecitas, se reúnen para cantar, para, creo yo, para agradecer o para celebrar que están con vida porque ya van a entrar a descansar. Y nosotros, amados hermanos, muchas veces se nos olvida agradecerle a nuestro Dios que por su gracia pasó la noche, que por su gracia pasó el día. Pero pues una invitación que nos hacen los animalitos, amados hermanos, de también aprender a agradecerle a nuestro buen Dios. Kermanotak, ya jnoptik bal choxuk versículo sk'op Dios, ay sakube k'inal ini. Y yakon ta yilel te naxe, kermanotak, o yakon ta slejel versículo te naxe. Ya jtajtik ta ilel te ay jun testimonio, kermanotak, te bin ut'il te winik sok te ants jun k'ajk'al nujpunik, k'ax te ja'bil la sta yal snich'nabik. Pero amados hermanos, jna'ojtik ta jpisiltik te k'alal ya xnujpunotike, ya jta te kal jnich'nabtike, o ya x'ayin te kal jnich'nabtike, ya xmuk'ubik y te abi ya xlok'ik bahel. Y stukel ya xjil te tut me'ele, stukel ya xjil sok te smamalal o ja' te tut mamale. Pero ya kiltik, amados hermanos, te k'alal tsajk ta chamel te ch'in me'ele, la yal tsajk ta tulan chamel te ch'in me'ele: Me'elix, ayix a te ya'bilale, la la yalbey te smamalale: Ma me xalej talel te j-ak' poxe, xchi. Ma me xawik' talel te mach'a sna' yak'el poxe, ya jk'an jun ko'tan ya xwayon, xchi te ch'in me'ele. Yo te abi te la yal te me'ele: Ja' nax te bin ya jk'an batel, la yut te smamalale, ja' nax tsakbon ta tulan te jk'abe, xchi. Entonces jich la spas te ch'in mamale, la stsakbey te sk'ab te yijname, melel ay ta wayibal yu'un te chamel te tsakbile. Entonces k'alal te ay, amados hermanos, jajch sna'ik, jajch stajik ta na'el bin ut'il a o bin ut'il la sna'be sbajik o bin ut'il te la sta sbajik ta ilel o te k'alal mato xnujpunik aje, jajch la stajik ta na'el. Melel ayix ta wayibal te jnantike, te ch'in mamale jutsul teyuk a, och la stajik ta na'el, amados hermanos, bin ut'il la sna'be sbajik o bin ut'il a te k'alal nujpunike. Y buen t'ujbil ya'iyel te shistoriaike, porque ma ba ok'ik, sino que tse'ejinik, sino que la yalik wokol yu'un te bin ut'il jun k'ajk'al la sna'be sbajike. Entonces ya kiltik, amados hermanos, te bin ut'il te ch'in mamale la yujts'ubey ta sti' ba te yijnam te jawal ta wayibal yu'un te xchamele. Y tey abi, amados hermanos, way te jnantike o cham te jnantike. Entonces te ya jtajtik ta ilel te a mine, amados hermanos, ja' te ya yal te bin ut'il bayel sk'oblal, kermanotak, te k'uxuk jba ta ko'tantik como pareja bit'il ya kaltik. Bayel sk'oblal, amados hermanos, te junuk ko'tan jbajtik o te k'uxul o'tanil te entre parejas te manchuk ya xlaj o manchuk ya xtub o manchuk ya kijitaytik spasel jiche, kermanotak, porque te k'alal jajchotik como o la jna'bey jbajtik sok o te la ana'bey sba te awijname, te la ana'bey sba te amamalale, lom t'ujbil, lom mulantik sba te k'alal la jna'bey jbajtike, mayuk mach'a ya spaj o mayuk bin ya xu' ta pajel sok. Puro alegría, spisil ora tse'el awo'tan bi yu'un, como ya xtalix te jloltike o te jtatike o ya xtalix te jnantike o ya xbajt awil te jnantike. Pero ta ora ini, amados hermanos, bayel vuelta la jtatikix ta nopel te k'alal jich ayotikix ta ora ini, ay mayukix te sbujts' ko'tantik te k'alal ya sta yorail te ya xtal kilix jbajtike. Ay ya xtalix te winike o ya xtalix te antse, ayix tut ilimba, ayix ch'in mel-o'tan o ayix ma jna' ay binti ochemix tey a. Pero ya yalbotik, amados hermanos, te bin a te ya sk'an te ya jpastik ja' te sk'uxul ko'tantik sok te jmololtike, te awijname o te amamalale, ja' te ma la sk'an bin ora te ya xtube o te ya xlaje. Ya kiltik te sjun Dios, kermanotak, ta banti San Mateo capítulo 22, verso 37 k'alal ta 38, jich ya yal te versículo: Jalbot yu'un te Jesús: K'ux laj me xawa'iy te Kajwaltik Dios ta spisil awo'tan, ta spisil ach'uhlel sok ta spisil ap'ijil. Ja' te sjajchibal mandaril sok te ja' muk' sk'oblal, te xchie. Na'a me, amados hermanos, te winik sok te yijname ya xu' ta pajaltayel te bin ut'il te Kajwaltik sok te iglesia yu'une. Ya yalbotik te versículo ini, te Kajwaltike lom k'ux ta yo'tan te pueblo, lom k'ux ta yo'tan te iglesia yu'une. Jich la ya sk'an k'ux ya ka'iy jbajtik ejuk como ya ochemotikix ta alnich'anil yu'un te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaj, kermanotak, pero ya yalbotik te versículo: Jalbot yu'un Jesús, k'ux laj me xawa'iy te Kajwaltik Dios ta spisil awo'tan. Bin ut'il ya sk'an ya k'ux ya ka'iy ta ko'tantik te Kajwaltike? Sok spisiluk laj ko'tantik, xchi. Entonces bin ut'il ya sk'an k'ux ta awo'tan ejuk te amamalale, bin ut'il ya sk'an k'ux ta awo'tan ejuk te awijname, te awal anich'nabe o te afamilia te ya'beyejat te Diose, ya la sk'an mero k'ux, k'ux jba ta ko'tantik. Ma jna' teme repente ya xchuk sba ku'un, ya me apasik perdón, amados hermanos. Pero ya yalbotik te sk'op Diose, ja' la lek yo'tan Dios yu'un teme k'ux jba ta ko'tantik ta jpisiltike. Porque teme ay bintik jajchem ta yutik te jnajtike, amados hermanos, ma me ba lekuk ya xk'ojotik ta lok'el, la jkal ta tseltal. Lo dije en tseltal y voy a tratar de decir en español. Un señor, y, bueno, la parejita ya de edad avanzada, se enfermó de gravedad la ancianita y le dijo a su esposo o a su amado: "¿Sabes qué? No molestes al médico, no llames médico, yo quiero dormir o yo quiero descansar tranquila". Y el esposo dijo: "Está bien. Solo te pido una cosa", dijo la hermana, llamámosle hermana. "Toma mi mano y quiero descansar así tranquila". Y el esposo así le concedió la petición de su amada. Le tomó la mano y en lo que le tomó la mano, porque la señora estaba reposando, la hermana estaba ahí acostada por la enfermedad que estaba pegándole en su vida. Entonces empezaron a recordar, amados hermanos, los primeros días que se conocieron, empezaron a recordar los primeros besos que se dieron, empezaron a recordar, amados hermanos, ese día cuando se casaron. Y dice que no hubo lágrimas, no hubo arrepentimiento en ese momento, sino que hubo alegría. Se rieron esa pareja. Recuérdense que una se estaba muriendo, se estaba ya despidiendo prácticamente. Pero el otro también tomados de la mano y recordaban esos tiempos hermosos. Y después el señor, el esposo, le regala un beso aquí en la frente a su amada, que estaba ahí muriéndose. Y después de ese beso, murió o descansó o durmió la señora. ¿Y qué nos lleva a eso, amados hermanos? Que deberíamos de practicar lo mismo que esa pareja. Porque cuando iniciamos como conociéndonos con lo que es actualmente nuestra pareja, o que los que todavía están en la etapa de amistad, es muy hermoso cuando conoces a tu príncipe, o es muy hermoso, amados hermanos, cuando llegas a conocer a la princesa con la que te vas a quedar, o que el Señor ha de enviarte. Pero que no solamente ese día de que conociste fue hermoso y después de todo eso es puro pleito, pura discusión, porque, amados hermanos, nosotros que ya estamos en las cosas del Señor, debemos de recordar, amado hermano, que la iglesia del Señor, así como el Señor ama mucho a la iglesia, también podemos ahí tomarlo, amados hermanos, que el hombre debe de amar a su esposa o viceversa, porque ya yalbotik ta banti sjun te versículo la jkiltike te bit'il: K'ux la me ta awo'tan te Dios awu'une, xchi, sok spisil awo'tan. Jich la ya sk'an ya x-ayinotik euk ta yutil jnajtik te k'ux jba ta ko'tantike. Porque, amados hermanos, bayel vuelta ya kaltikix: A, te jo'one mero k'ux ta ko'tan te Diose, mero kik'oj ta ko'tan te Diose, ay xchiotik. Pero, amados hermanos, si no amas al que está a tu lado, ¿cómo puedes decir que amas al Dios que no lo ves? Ay un, amados hermanos, ayotik me ta ch'in detalle ya'el, porque ya yal: ¿Cómo puedes amar a alguien que no has visto, si al que está a tu lado no puedes ni brindarle un poco de amor? Pero ya xk'axotik ta ora nax ta yan versículo, kermanotak, porque te tiempo ta bajel. Ta sjun San Mateo capítulo 11, verso 29. Bin ut'il ya xu' ku'untik, kermanotak, te k'ux ya ka'iy jbajtik ta yutil jnajtike. Bin ut'il ya xu' te, amados hermanos, te bin ut'il te jun ko'tan jbajtik ta yutil jnajtike. Ya kal yilbotik o ya kiltik xan te jun versículo ta banti 11:29. Ich'bonik te yugo ku'un sok, perdón, sok nopbonik ko'tan, xchi te Kajwaltike. Bin ut'il ya xju' te k'ux ya ka'iy jbatik sok te awihname, te amamalale, te bayelix ja'bil te ajokinej aba soke? Repente ta ora ini, amados hermanos, ay jch'in detalle, ay jch'in discusión, ay jch'in problema, o ay bintik jajchem ku'untik, o ay bin ya sk'an ya xjajch ta yutil jnajtik. Pero ya yalbotik te versículo: K'ux la me ya sk'an ya ka'iy jbatik. Y ya yal para que yu'un ya xju' awu'un te k'ux ya awa'iy aba sok te afamiliae, ya yalbotik versículo: Ich'bonik te yugo ku'un sok nopbonik te ko'tane, xchi. ¿Podés amar así nada más, amados hermanos? Por lo que leo en la palabra de Dios, no. Por eso dice el versículo 11, perdón, capítulo 11 de Mateo, le voy a leer en español para que podamos ver, 11:29. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, xchi. Bin ut'il ya xju', ja' te ja' ya kich'tik te yugo yu'un te Kajwaltike, xchi. Te ja'uk la ya jnopbetik yo'tan te Kajwaltike. Porque, amados hermanos, ya na' te Kajwaltike bayel k'ax swokol te k'alal tal ta balumilal, la yich' uts'inel, la yich' xtujbatayel, la yich' p'ajel, la yich' kontrainel, la yich' nutsel te Kajwaltike, pero aun así k'ux ta yo'tan a te ants winike. Ja' yu'un, amados hermanos, repente ay bin ya xjajch ta yut jnajtik o como familia, ay bin ya xjajch sok te kal jnich'nabtike, pero para que yu'un ya xju' awu'un a te a pesar de eso, k'ux ya awa'iy ta awo'tan, ja' te ya sk'an ja' ya jk'ambeytik te yo'tan te Kajwaltike. Como manso sok pek'el ko'tan, xchi. Lom pek'el yo'tan te Kajwaltike, lom manso yo'tan te Kajwaltike. Yan te jo'otike, amados hermanos, bayel vuelta ay bin tut ya xch'ay kol te ch'in sartén ta yutil jnajtike, ilinotikix abi. O te ay bintik la syaltes te alnich'ane, o ay bin la st'uxan, o ay bintik la smal te alnich'ane. Ora te utawe, ora te majawe, amados hermanos, pero ya yal te sk'op te Diose: Nopbonik te ko'tane, xchi. Mansoon te jo'one, pek'el ko'tan te jo'one, xchi. Melel bal te pek'el yo'tan te Kajwaltike, te lom manso yo'tan te Kajwaltike. Amados hermanos, ya jtajtik ta na'el ta ora nax te bin ut'il te k'alal tal ta tsakel te Kajwaltike, jumlej talel te ants winik te yich'oj talel ste' sok smachitik yu'un tal stsakik te Kajwaltike, jtul te jnopojel yu'une, la stsak lok'el te smachite, la swajlubey ta machit, xchikin te mach'a tal ta tsakawe. Y bi la yal te Kajwaltike: A'beya ta jmel, xchi bal, ma'uk. La stsakbey te xchikine, la scha'labey. Tey ya jtajtik ta ilel, amados hermanos, te melel te lom manso yo'tan te Kajwaltike, porque tal ta uts'inel y ma la skoltay sba. Pek'el yo'tan te Kajwaltike porque ma la skoltay sba. Ja' yu'un jich yak atajik k'ux o'tanil yu'un ach'uhlelik a, xchi te versículo. Jich me yak atajik k'ux o'tanil yu'un ach'uhlelik a, xchi te versículo te ya kilbeltike. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas, xchi. Bin ut'il ya jtajtik entonces te slamalil k'inale, te k'ux o'tane, amados hermanos, ja' te ja' ya jk'ambeytik yo'tan o ya jnopbeytik skuxlejal o jnopbeytik yo'tan Kajwaltik te pek'el, te manso yo'tan, te lek yo'tan stukele, kermanotak. Porque bayel me sk'oplal, amados hermanos, te ta yutil jnajtik te k'ux ya ka'iy jbajtike como familia. Porque nada me, amados hermanos, te Cristo nopol ya xtalix. Y ja' xan teme ay nok'olotik ta ch'in pleito ta yut jnajtik a te k'alal ya xtal te Kajwaltike, banti wan ya xjilotik. Porque es importante, amados hermanos, el amarnos nosotros como familia, para empezar, en la casa. Porque Cristo viene pronto, porque ¿qué tal y si estamos en pequeña discusión cuando llega la hora? ¿Ya xbotik o ya xjilotik? An teme jnantik hermana stsakoj sartén yak ya'be sok te smamalal, a tal te Cristo, ya ba xbajt o ya xjil. Ja' xan teme winik euk slikoj sk'ab zapato ya ya'bebe te yijname, ya ba xbajt o ya xjil. Ja' yu'un bayel sk'oplal, amados hermanos, te ya jnoptik te k'uxul o'tanil te ta yutil jnajtike. Ya kiltik xan ta ora nax yan versículo. ¿Quién vive? A su nombre. Gloria al Señor. Y aprovechando que estamos hablando de familia, mis amados hermanos, yo sí les quiero pedir de favor que nos ayuden a orar, porque resulta que aún todavía no están dando fechas con facilidad para los que se quieren casar. Y hay muchos que están, ¿cómo les diré? Están buscando fechas para que los case la autoridad y nomás no les dan, y eso los está obligando, amados hermanos, a caer en unión libre. Platicando con nuestro amado pastor en días atrás, eso, amados hermanos, están obligando al no darles fecha de cuándo se van a firmar su acta de matrimonio, los está llevando a juntarse, a unirse. ¿Y eso qué es? Hay hermanos de la iglesia que están desesperados por querer casarse, pero como no les dan fecha, se están juntando. ¿Lek ba yo'tan yu'un Dios te wa'iye? Ma'uk. Pero es que también jich ya yal a apóstol Pablo, ya yal, teme ma xju' awu'un te tek'el ya xjilate, mejor nujpunan, xchi. Entonces, estamos en problemas, hermanos. Así es que oremos para que también los hermanitos que están pensando en casarse no caigan en cosas. Y que el Señor toque corazones a las autoridades para que les den ya su fecha y se puedan casar y puedan ordenar sus vidas, porque si no, amados hermanos, va a venir el Señor y nos van a encontrar en grandes, grandes cosas. Amén. Entonces, claro que no es culpa de nosotros, sino que la misma circunstancia que estamos viviendo nos está llevando a eso, pero todo esto significa que Cristo viene pronto. Porque ma jich, hermanos, te querés casar, te vas y luego firmas, llevas tus testigos y listo. Y ahorita, meses ya capaz tramitar y ma x-ak'ot te anujpunele. Pero ahí vamos a esto, amados hermanos. En Primera de Corintios capítulo 7, verso 3, jich ya yal te versículo xchajol: Te winik ak'a spas te bin ya sk'an pasel ta stojol te yijnam, xchi. Jich nix te ants ta stojol te smamalale, xchi te ta tseltal k'op te versículoe. Ya yal, te winik ak'a spas te bin ya sk'an pasel ta stojol te yijname, xchi. Ya kil ta, ya jle ta kaxlan k'op, kermanotak, ta 7, verso 3. El marido cumpla con la mujer el deber conyugal, xchi. Y asimismo la mujer con el marido, te xchie. Bayel sk'oblal, amados hermanos, te bin ut'il ayotik ta tseltal, ma xya'iy te alaletike. Lo bueno es que estés en tseltal esto. Bayel sk'oblal ja'at winik te yak apas cumplir te sok te awijname. Bayel sk'oblal ja'at hermana ants te yak apas atender te amamalale. Porque k'alal ma ba ya jpastik, kermanotak, ya jambebeltik lugar o ya jambebeltik jun puerta te contra para que yu'un ayotses talel sba tey a te ta banti ayotike. Ja' yu'un ya yal te versículo, ts'ijbabil jilel ta sjun Dios, te winik ak'a spas te bin ya sk'an pasel ta stojol te yijnam. Jich nix te ants ta stojol te smamalale, xchi. Ma ba mero ya sjam lek te a te ta tseltale, pero te ya xbotik ta españole ja' te ya yal, te bin ora, amados hermanos, te k'an ya spikat te amamalale, ma me ja'uk te k'ej abalum k'ux k'ajk'al te xchijate. Ja'at euk winik te k'alal bin ora te hermana awu'un ya sk'an ya sjokinat o ya spikat, ma jna' bit'il awalik ta tseltal, pero yo sé que yak apasbelonik entender. Ya yalbotik te versículo, ak'a pasa cumplir, xchi. Pasa cumplir ja'at winik y ja'at ants, jich me ay lamal k'inal a. Jich me bujts'an k'inal ta yutil na a, xchi. Jich me lamal k'inal ta yutil na a, jich me ma ba ya ka'betik lugar a te contra te ya x-och talel ta yutil te na te ya sk'an ya sjinotike, te xchije. Ma jna' teme ya xchiknaj te mach'a ya xk'opoj ta tseltali. Porque kermanotak, teme ma'uke, ya jambebeltik puerta te Satanás para que yu'un ya xtal te winike ya xtal ta a'beyel ta sit jun ants te ya yal ti' ta sbaje. Te antse ya xtal ta a'beyel ta sit yu'un te pukuj jtul winik te ya yal sbaje o ya sjam sba o te bit'il ya kaltik te ya yal ti' ta sbaje o ya xjalbot t'ujbil k'opetik bayel vuelta jnopojtikix. Ja' yu'un ya me sk'an ya jtsaj ta jbajtik, amados hermanos, como familia. Te jo'otik te ayotikix ta nujpunele, amados hermanos, ya me sk'an te k'ux ya ka'iy jbajtik. Claro, ja' yal xchajol te versículo, teme jnantik ants ay ta chambele, tampoco, amados hermanos, te winikotik te ya jpastik abusar. Ja' nix jich te ants teme ay ta chamel euk te smamalale, tampoco ek te ants ya xju' ya spas abusar. Ah, es que ma xak'anonix, ma xapikonix, te xchi. Pero yak yilbel te ay ta chamel te smamalale o te yijname. Ja' yu'un ya sk'an, amados hermanos, te k'ux ya ka'iy jbajtik, ya sk'an te ay te comunicación ku'untik como pareja y como familia. Kermanotak, porque lom bayel sk'oblal. Lek yo'tan Dios yu'un teme jich ya x-aynotike, porque ts'ijbabil jilel. Ja' yu'un te bayel vuelta ya jtajtik ta ilel o ta nopel. Te Diose, amados hermanos, la yijk'ot yijkitay jilel te manual, te mero t'ujbil, te bin ut'il ya sk'an ya xkuxinotike. Ts'ijbabil jilel ta sjun Dios bin ut'il ya sk'an ya xkuxinotik o ya xkuxajotik. Bin ut'il ya sk'an yak akuentajin, yak akanantay te awijname, te amamalale, y bin ut'il ya sk'an yak akanantay te awal anich'nabe, bin ut'il ya sk'an yak anojtes o yak ap'ijubtes. Ts'ijbabil jilel ta sjun Dios, ja' yu'un te Diose lom k'uxotik ta yo'tan, hermanos. De verdad que lom k'uxotik ta yo'tan. A mí, che kermanotak, Dios me ya skoltayotik bael. Te bin ut'il te yakotik ta snopel te sk'op te Diose. Bayel sk'oblal a mini, amados hermanos, te ya jnoptik spasel, te ya jk'ohtestik ta pasel euk te bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Porque teme ma'uke, amados hermanos, ya me x-och talel te contrae. Na'a me Cristo ya me xtalix. Nopol sta yorail te Kajwaltik te ya xtal yik' bahel te pueblo yu'une. Nopol sta yorail te Cristo ya xtal yik' bahel te pueblo yu'une, pero ya xtal yik' bahel jun pueblo te bin ut'il te lek ay te skuxlejale. Ya wan awal, pero si ma ba tema matrimonial, pero pues hermanos, pasaik perdón, pero tema familiar te ayotik ta ora ini, ja' yu'un Diosuk ak'a skoltayotik ta snopel spasel. Ma ba ya kal yu'un mero ju'em ku'un spasel euk. Ma ba ya kal yu'un lekonix te jo'one, yakon ta a'beyej nop yu'une, ja' versículoetik ini. Pero jich la ya sk'an ya jpastik. Ya la sk'an k'ux ta ko'tantik te antse, ya la sk'an ek te ants k'ux ta yo'tan euk te smamalale. Amén. Porque teme ma'uke, amados hermanos, bin ya jpastik? Bin ya xu' ya jpastik jiche, amados hermanos? Y ja'nix jich como pareja ya me sk'an te, amados hermanos, ya jnoptestik ta bin lek te kal jnich'nabtike. K'opontik, ka'betik snop bin a te leke, ka'betik yil bin a te ma lekuke, kalbeytik te bin a te lek y bin a te ma lekuk ta pasele, kermanotak. Y como ay spisil, ay stiempoil, kermanotak, ay tutik to a te kal jnich'nabtike te ay bin yakix ta jowiytaybeyel te spensar yu'un te pukuje. Pero ja' yu'un yak'ojat te Dios ta yojlil te na como winik y como mamajil, para que yu'un ja'otik ka'teltik te ya jnoptestik a te kal jnich'nabtike. Yan teme ma la sch'unixe, ma ja'ukatix amula, pero te jo'otike jpastik cumplir, kermanotak, ta ya'beyel yil, ta ya'beyel snop bin a te lek y bin a te ma lekuk ta sit Dios, o bin a te ma lekuk ta pasel te kal jnich'nabtike, amados hermanos. Melel ts'ibabilnix jilel ta sjun te Diose: A'beya me yil te bin toj ta pasel te awal anich'nabe, k'alal mamalix a, ma me ba ya xch'ay ta yo'tan, xchi te versículo yu'un te sk'op te Diose. Ja' yu'un jich, kermanotak, bayel me ka'teltik como familia, bayel me ka'teltik como pareja, bayel me ka'teltik, amados hermanos, te ayotikix ta stojol te Diose. Ya sk'an, kermanotak, te Dios, ya jk'ambetik te Dios, jich bit'il la jkiltik ta primer versículo: Ja' xak'ambon te ko'tane, nopbon te ko'tane, te jkuxlejale te lom lamal k'inal ya ka'iy te jo'one. Porque ya sna' te Dios te ma ba lom fáciluk ta pasel te bin a te yak yalbey jilele, pero k'oponawoni, jo'on la jkoltayex, xchi te Kajwaltike. A te ayotik ta jun versículo ta ora ini, ya yalbotik te ma ja'uk nax te deber conyugal te yak yalbel te ta kaxlan k'ope. Sino que, amados hermanos, desde ta spisil te bin ut'il ya sk'an ya spas tratar te yijnam te winike, te bin ut'il ya sk'an ya spas tratar te smamalal te antse, nok'o yalbel li' ta versículo ini. Bayel vuelta la jkich'tikix nojptesel te banti ya yalbotik: Teme ja'at te winikat yak awijk'italbeyel, yak akejchan yalbeyel t'ujbil k'op te awijname, ma me xch'ay ta awo'tan te k'alal ya xbeen te awijnam te stukel ya xbajte, ay me mach'a ya x-albot t'ujbil k'op yu'un. Teme ja'at ma ba la awalbey mulantik sba k'opetik te awijname, te pukuje ya me mach'a ya stejk'anbot yu'un ta ine, ya me xjalbot t'ujbil k'opetik, jich me ya xjajch ta lo'lobeyel yo'tan yu'un. Ja' yu'un ya yal te versículoe te winike ak'a me yil te yijname. Ah, pero ma ja'uk te, ah, bueno, ma me xlok'atix abi porque jich me la jnopix talel ta sk'op Dios, ma ja'uk. Ja' te bit'il pasa cumplir ja'at como winikat ta yutil na. Ma me xch'ay ta awo'tan te awijname, k'uxultaya me, jalbeya me te t'ujbil k'ope, jalbeya me te bin mulantik sbae, bit'il la jkaltik te k'alal jajchotike te mamale, jajch sok te yijnam te metselix ta wayibal yu'un xchamele, jajch la spasik recordar te bin ut'il te la sna'be sbaike. Recordaron su primer beso, esa pareja que estaban postrados ahí, que se estaba muriendo la hermana o la señora. Recordaban sus mejores tiempos cuando se conocieron, sus primeros besos que se dieron. Era hermoso. Y no hubo lágrimas cuando lo estaban recordando, solo se reían de alegría y después se regalaron un beso y se murió la otra. Y nosotros, amados hermanos, ¿cómo estaremos con nuestra pareja? ¿Será que aún hay momentos entre nosotros como pareja que recordamos cómo nos conocimos? ¿Será que ya to jna'tik, amados hermanos? ¿Será que ay to ya ka'betik jun tiempo para que yu'un, mero ya to jna' te li' la jkilat ta esquina? Ay ba xchiotik, amados hermanos, ay ma'ukix. Ay ja'ix te pleito, día y noche te discusión, día y noche a veces te ch'in problema, kermanotak, pero ma lekuk. Ma lekuk porque ja' me ya ka'betik lugar jiche te pukuje, pero ya yalbotik te sk'op te Diose, ya la me sk'an te winik ya spas te bin ya sk'an pasel ta stojol te yijname. Ya jich te antse ya la sk'anejuk te ya spas te bin lek ta pasel ta stojol te smamalale. Bin ut'il ayejuk te antse, ya bal spas atender te smamalale ta swe'el yuch'el, ta sk'u' spak', o bin ut'il ay? Porque ta ora ini, amados hermanos, te tiempoe lom jelonix. Bayel vuelta, amados hermanos, te winike ya xbajt a'tel ta ijk' to, ijk' ix ya xjul talel. Y ja' jich te antse ay ma ba ya xju'ix yu'un yilbel te smamalale, pero ya yalbotik te sk'op te Dios ini. Ya me sk'an te ya jpastik cumplire, kermanotak. Ya me sk'an te pendiente ya x-aynotik sok te jpat jxujtike. Tiene que yak apas respetar teme ay ta a'tele, claro, pero hay un momento en que: "¿Cómo estás, mamita? ¿Cómo estás, papito?", te xchiate. Porque tú no sabes, amados hermanos, cómo está pasando, en qué momento está o qué está viviendo tu pareja. Pero un mensajito, ahora que ya tenemos ese privilegio de tener el teléfono. "¿Cómo estás, mi vida?". En mediodía del trabajo, cuando sabes que no tiene un compromiso fuerte, que le puedes escribir. ¿Será que aún lo hacemos, amados hermanos? ¿Será que también nosotros como hombres todavía le dice: "Mamita, ¿cómo estás?" ¿Y cómo reacciona la otra parte cuando les escribe: "¿Qué quieres? Estoy trabajando"? ¿Será que decimos así? Entonces, amados hermanos, si, pues ya nos metimos, pues nos metamos, pues. Dice la Biblia que tenemos que cumplirnos. Nos han enseñado que si le dejamos de atender a nuestra pareja, otro ingrato vendrá y corremos peligro. Entonces, amados hermanos, porque te ja' de repente ma ba t'ujbil ya awilix te awijname, pero te yan winike mero t'ujbil ya yilbat te awijname. Tal vez te ja'at te hermana ants ma ba t'ujbil yak awilix te amamalale porque mamalix. Pero te yan antsetik ta calleje t'ujbil ya yilbat te amamalal te ma xak'anix te ja'ate. Tal vez para uno como hombre, nuestra esposa ya no muy nos parece porque por X o Y razón ya lo maltratamos, porque estaba bonita cuando la conocimos. Estaba bien chula la mujer cuando la estábamos enamorando, pero cuando entró, llegó en nuestras manos, en nuestro poder, dijera, entró en nuestro hogar, saber qué le hacemos, pero muchas veces, amados hermanos, las pobres hermanitas ya. Y por eso a veces, tal vez para nosotros ya no está hermosa, pero para allá afuera lo ven chula. Ay, ya me sk'an ya jtsaj ta jbajtik. Les cuento algo. Y no me vaya a juzgar. De repente a mí me llega un mensaje y dice: "Te amo", me dijo. "¿Y quién es usted?", le dije. "Soy la señora tal", me dijo. "Jesucristo", le dije. Así como me ve todavía, todo arrugado y malhumorado de repente, ya mi edad ya me tiene así. Pero, hermanos, y le digo yo, y vengo y le digo a mi familia, pues, que todavía hay alguien quien, imagínese usted, una señora ya de hijos y entonces, a lo que voy, tal vez para ti, tu pareja, ya no le ves tan como cuando la conociste. Pero recuérdese que para otros u otras allá afuera, todavía. Así es que ya me sk'an ya jtsajtaytik te amine, kermanotak. Así es que debemos de cuidarnos, amados hermanos. Ah, es que mamalix, mach'a k'an k'anot yu'un a me mamale. Ma me xawal jich. Porque te pukuje, amados hermanos, lom yan me stalel stukel a. T'ujbil me ya x-ak'ot ta ilel yu'un ta sit yan antsetik te amamalale, y t'ujbil me ya x-ak'ot ta ilel yu'un yan winiketik te awijnam te ja'at ma t'ujbil ya awilixe. Ay, ya me sk'an ya jtsaj ta jbajtik te amine, amados hermanos. Debemos de estar atentos y pidiéndole a Dios por nuestra pareja, por nuestros hijos. Porque, amados hermanos, más que estamos en las cosas del Señor, más lucha, más el enemigo más se levanta para ver, amados hermanos, de qué manera nos quiere destruir. Por eso es de que tenemos que estar atentos. En Marcos capítulo 10, Marcos capítulo 10, verso 8, jich ya yal te versículo te sk'op Dios ey te nopol yakotik ta lok'el bael. Jun sbak'etal ya xk'oht ta schebalik, xchi. Jich ma chebukix, junax ayik, xchi te ta versículoe. ¿Por qué debemos de amarnos, amados hermanos? Hace rato la jkal, ya la sk'an te k'ux jba ta ko'tantik te xchie. Te versículo yu'un te sk'op te Diose ya yalbotik te ya la sk'an te jun o k'ux jba ta ko'tantik, xchi te versículo te ya kilbeltik tal te naxe. Pero ya yal li'i jun laj sbak'etal ya xk'ot, xchi. Te ja'at te winikat sok te awiname junat xanix, ma ba cheb. Ah, pero es que ja' ants stukel te jo'one winikon bit'il a te jun ayone. Pero ya yal te sk'op te Diose teme nujpunemat ta stojol te j-a'tej jpatane, kermanotak, y teme awich'ojix te bendición ta stojol te Diose, kermanotak, jun xanix k'ojemat, xchi te versículoe. Porque ya jpastik aclarar, kermanotak, bayel vuelta ya kaltik ya jk'an ya xnujpunon ta stojol Dios, pero la yalbotikix te jalwanej yu'un te Diose, ma la ba ya xnujpunteswanik, sino que ja' la ya yak'ik bendición, xchi. Ma jna' teme ya xchiknaje. Los ministros no casan, sino que bendicen. Ma jna' teme ya xchiknaje. Pero ya yal ja' to, amados hermanos, teme nujpunematix ta stojol te j-a'tej jpatane, teme awich'ojix te bendición ta stojol te jtatik Diose, kermanotak, ya yalbotik te jun xanix laj bak'et k'ojemotik abi, xchi. Te winik sok te antse jun xanix, ma ba cheb. Ja' yu'un bin ut'il ya sk'an ya xkuxin, ja' te k'ux ya ya'iy sbaje. ¿Cuántos se aman, hermanos? ¿Se aman o no se aman? Te amas, hermano. ¿K'ux bal abajt awo'tan? A, laj ikok yak' ayil. O bin ut'il ya awa'iy aba. De repente creo que la xchukix sba ku'un. Te amas, hermana, te amas, hermano. Porque recuérdese, amado hermano, si no te amas a ti mismo, ¿cómo puedes amar a tu pareja? Pero la Biblia dice que ja' te awiname, te amamale jun xanix k'ojemat sok. Pero si ni a ti mismo te amas, ¿cómo puedes amar a la otra parte? Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, amados hermanos, jun xanix k'ojemotik, ja' yu'un ya sk'an te k'ux ya ka'iy jbajtike. Jich ma chebukix, xchi, junax ayik, xchi. Te winike k'ux bal ta yo'tan sba, teme k'ux ta yo'tan sbae, amados hermanos, k'ux ya ya'iy te yiname, y te antse teme k'ux ta yo'tan sbae, k'ux ta yo'tan ejuk te smamalale, porque jun xanix ay, xchi te sk'op te Diose. K'alal ya stsak ta chamel te awiname, ¿bin ya apas te ja'at te winikate? ¿Ya bal amel awo'tan o ak'a yil sba?, xchiat bal. Cuando se enferma tu mujer, tu esposa, pues, ¿qué sientes, hermano? ¿Te preocupas? ¿Te afliges? ¿O bin ya jpastik? Ah, que vea lo que, total, yo estoy bien, teme xchiate. Cuidado, hermano, porque la Biblia dice te jun xanix k'ojem te winik sok te antse. Y los dos serán una sola carne. Te ajole ma spas ya yalbe te awok te k'alal ya yejch'entes sbae: Ma kochelukat. Ja'atix ma la awil ban k'ojat, ja' yu'un la alajin aba, ma spas xchiat, porque le duele. Teme la alajin te ach'in wejk'ache, ma jna' bin ora te jtut vivo ile, amados hermanos, la jmak te jcarroe, te bajt a te jk'abe. Ay, pero ok'on, hermanos. Ok'on porque te kats'ajil a te sme' jk'ab ta banti spuertoil te carro, pero ja' xanix te manchuk k'exawonik, como amin ta calle, ma awunon, pero ok'on. Jich laj me ya sk'an ya x-ainotik ta stojol te Dios sok te awijname. K'alal ya stsak ta chamel te awijname, amados hermanos, ya la sk'an ejuk te winik te bit'il te ya smel yo'tan yu'une, te ya sle te bin ut'il ya skoltay te chamel te smamalale, ya la sk'an ejuk te ya spas pensar o ya smel yo'tan yu'un bin ut'il ya skuentahin te smamalale o ma ba ya skuentahin. A te bin ut'il ya xlekub te smamalale. Porque teme ma'uke, amados hermanos, ma ba yak ta k'ohel ta pasel te bit'il jun xanix ayotike. Te ma ba yak ta k'ohel ta pasel te bit'il jun xanix te sbak'etale. Ja' yu'un kermanotak, tulan ya'iyel te ayotik ta stojol te Diose, pero ja' yu'un la yal noponik ko'tan te mantsojonex xchi, te pek'el ko'tan te jo'onex xchi te Kajwaltike. Bin ya jpas jiche teme ay tulan la sk'oponon te hermanae, ya yalbotik te snojptesele, ya la sk'an te jo'otik ya jpejk'an jbajtike. Que aunque ak'a k'ohtuk ta yo'tan te jnantik antsetik te bin ut'il ya yal te versículo, te ma spas ya stoy sk'op o te ya stoy sk'ab o te ya xjelaw ta stojol te smamalale, porque ma me ba yak spasbel cumplir a te bin ts'ijabil jile ta sjun te Diose te xchie. Pero tampoco te winike, porque yu'un ma spas ya stoy sk'op te antse, ja' ya spasix mandar, jo'on winikon ya jpas te bin ya sk'an ko'tane, tampoco. Ay orden xchi te ta nojptesel te kich'ojtike, kermanotak. Ay yu'un, amados hermanos, yakonix ta chik' yu'un. Hasta sudando estoy aquí. Porque de verdad, amados hermanos, jun smak'etal ya xk'ot ta schebalik. Jich ma chebukix, junax ayik, xchi te ta tseltal k'ope. Pero te ta kaxlan k'ope, amados hermanos, ya yal: "Y los dos serán una sola carne. Así que no son ya más dos, sino uno", te xchie. Así como cuando un día te conociste a tu parejota que comías la manzana, una manzana entre los dos y que se juntaban en medio. Así debe de seguir hasta el día de hoy. Así deberíamos de estar hasta el día de hoy, amados hermanos. Teme la abuts' te ch'in paleta y patil la awa'be sbuts'ik te jnantike o te jtatike, jich la ya sk'an ya jpastik hasta el día de hoy. Porque teme ma'uke, amados hermanos, ¿qué le pasó al amor? Teme la awe' a la tut bin la awe' y la awa'be xujt' ta awijname y xujt' la awe'eke, jich la ya sk'an ya jpastik hasta k'alal ya xchamotik bahel, kermanotak. Porque ja' jich ya sk'an yo'tan te Diose. En Romanos capítulo 15, verso 1, jo'otik te ay yip ko'tantik ya sk'an te ya xkujch ku'untik te mach'atik mayuk yip yo'tanik, ma me ja'uk ya jlejtik te bin lek ko'tantik yu'un ta jtukeltike, xchi. Jo'otik te winikotike, amados hermanos, bayel vuelta, te jo'one tulanon, así es que ma'uk. Ya yalbotik te sk'op te Diose. Ma me ja'uk ya jlejtik te bin lek ko'tantik yu'un ta jtukeltik, te xchi. Ya sk'an te teme ay bin ya jpastike, kermanotak, ya sk'an te ya jkich'tik ta cuenta ejuk te kijnamtike. Ya sk'an te ya kich' jbahtik ta cuenta como familia, kermanotak. Te ma ja'uk nax jtul te mach'a ya snop o te mach'a tulan ya ya'iy sba ta yutil te naje. Porque, amados hermanos, ta yutil te na ay bayel vuelta ja' te antse ja' tulan ya xk'opoj o ja' tulan te skuxlejale, ya ya'iy sba te ja' spasawan ta mandar. Pero na'a me te sk'op Dios ya yal ja' te winike ja' me jolal yu'un te yutil naje. Pero ja' yu'un pajal ya sk'an ya jnoptik te bintik lek y bin a te ya jpastike, yu'un me jich lek ya xk'ot ta pasel a. Y ma ja'uk nax winik y ma ja'uk te antse, porque por sí que ma ba jich pasel ya sk'an. Ja' yu'un ya me sk'an ya kiltik ta lek jiche, kermanotak. Ma me ayuk bin yak apasik ta skuenta te bin ya sk'an awo'tanik atukel, xchi. Ja'at winik, ma me xapas, ma me ayuk bin xapas te bin ya sk'an awo'tan ta atukele. Ya sk'an yak ajok ta ak'op te jnantik awu'un y ja' nix jichat, hermana ants, ma me ayuk bin xapas te bin ya sk'an awo'tan ta atukele. Ya me sk'an te la achapik sok te ajoy o te amamalal, ma jna', es que bayel te tseltal bit'il xk'opojotik ta ora ini. Ya sk'an te ya jchap jk'optik, ya sk'an te pek'eluk ya kak' jbahtik, ya sk'an, amados hermanos, te bin ay bin ya sk'an ya jpastike, ya jchaptike, ya jtsob jbahtik, nahil ya xk'opojotik. Yu'un jich lek ya xk'ot ta pasel a. Melel la yal te versículo: Pek'eluk xawak' abahik, jich me xapas te toyol xan ay te yantik te bin ut'il ja'ate, xchi. Pek'el xawak' aba te ja'ate, jich me xapas te toyol xan ay te yantik te bin ut'il te ja'ate. Kil ta kaxlan k'op teme ya jtatik ta leel ta ora nax, amados hermanos. ¿Quién vive? Su nombre. Qué calor hace, hermanos. ¿Hace calor o yo soy yo el que? ¿Usted qué dice, hermano? Filipenses capítulo 2, verso 3. Que el Señor nos ayude, hermanos. Filipenses capítulo 2, verso 3. Jich ya yal: Nada hagáis por contienda o por vanagloria, antes bien con humildad, estimando cada uno a los demás como superiores al mismo, xchi. Pek'el me xawak' aba, xchi. Pek'eluk la me ya skak' jbahtik, kermanotak. Jich me lek yo'tan Dios ku'untik. Jich me lom bujts'an yo'tan Dios ku'untik. Ja' xan teme, amados hermanos, bayel vuelta la jkich'tik nojptesel, teme pajal ya jta jbahtik te lom tulan, dizque tulan ya ka'iy jbahtike. Ya ba xlamaj te k'ope, ma'uk. Ya ba xtub, ya ba xchajpaj te bintik jajchixe, ma'uk, teme pajal ya jtsak jbahtike. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose: Ya me sk'an te pek'eluk yak awak' abahik, xchi, jich me xapas te toyol xan ay te yantik te bin ut'il te ja'ate, te xchie. Jich ya sta sba a, jich ya sta schajpajib a, jich ya sta spoxil a, jich ya spas solucionar a te problemae, amados hermanos. Teme ma'uke, ma me ba ya xlekubotik, ma me ba ya xchajpaj, ma me ba lekuk yo'tan Dios yu'un. Ja' yu'un, amados hermanos, te Diosuk me ak'a skoltayotik jiche. Te jo'otik como familia te ayotikix ta stojol te Diose, bayel ka'teltik. Te ya sk'an te k'ux ya ka'iy jbahtike, para empezar. K'ux ya awa'iy aba te ja'at sok te abak'etale, y k'alal k'ux ya awa'iyix aba te ja'at te na'a me te ay awijnam te mach'a nujpunemotikixe, ay amamalal te mach'a nujpunemix te hermanajetike, y na'a me te jun xanix ayat soke. Jich te bit'il yak ak'an aba te ja'ate, jich la ya sk'an te yak ak'an euk te aparejae, o te k'ux ya awa'iy ta awo'tan te aparejae. Si no te quieres ver mal tú, así no deberías de ver mal, o bit'il ya kal ta kaxlan k'op. Si tú quieres verte bien, así debes de pensar en la otra parte. Jich la ya lek yo'tan Dios yu'un abi, amados hermanos. Ma me ja'uk te a'one ya jkanantay jba, ya jpoxtay jba, ya jmak'lintes jba lek, pero te yane ak'a yil bit'il ya xkuxin teme xchiotike, ma lekuk yo'tan Dios yu'un, amados hermanos. Ja' yu'un bayel te bin ya jtajtik ta nopel te ayotik ta stojol Dios, ja' yu'un la jkal te naxe, amados hermanos, te Diose lom k'uxotik ta yo'tan, melel la yijkitaybotik bin ut'il ya jnoptik kuxinel te ayotik ta stojol te Diose. Te mach'a nujpunemixe, te mach'a ayix yal snich'nabe, li' nix ta sjun Dios ya yak' jnoptik bin ut'il ya sk'an ya jnoptestik te kal jnich'nabtike yu'un jich lek ya xmuk'ubotik a, ya xbejenotik bahel a, y k'alal ya xtal Cristo, amados hermanos, mayuk bin ya xtajbototik tey a, sino que tse'el ko'tantik a, yak ajak' te abijil jich te bit'il ya yal te ch'in k'ayoje. K'alal ya xk'ax te lista te banti ya awich' ik'el bahele, jun awo'tan yak awal li' ayonik Kajwal, xchiat, porque mayuk binti makalat jilel a. Ja' yu'un, amados hermanos, Diosuk me ak'a skoltayotik jiche, Dios ak'a ya'botik revelación bin ut'il ya xju' ku'untik sk'ohtesel ta pasel y ja'i to, porque lom no es fácil, pero ta skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik ya xju' ta pasel. Y jich familia feliz me abi. Jich me lom bujts'an k'inal la ya'iy te familia awu'une, y te pukuje ya me jmakbeytik te puertae, porque de lo contrario ja' me xtek'et xchikin te a te pukuje, amados hermanos, yok'o smajlibel oportunidad para que yu'un ya sjinotik. Te ya jk'opontik Dios, kermanotak, teme ya atejk'an abahik, y si podemos ponernos sobre nuestros pies y vamos a orar, amados hermanos, que el Señor nos ayude. Pidámosle al Señor, como dijo en su palabra: "Llevad mi yugo", xchi, te bit'il te lom ligero stukel te ma ba al ta kuchele, xchi. Ja' xanoponik te ko'tane, pidan, pidan, deseen, anhelen mi corazón que soy manso y humilde, xchi te Kajwaltike. Para que, amados hermanos, si el Señor venga, no haya falta en nosotros y podamos ir con Él, amados hermanos. Porque recuérdese, sin la ayuda del Señor, la familia está en peligro. Jk'opontik Dios, Kajwal, ya jtajtik ta jalel ach'ulbil ta ora ini, ta skuenta yalel wokol te bin a te la awalbotkotik cha'oxp'al ta ach'ul jun. Ya me jk'antik jich ya jtatik Dios te bin ut'il yak akoltayotkotik ta sk'ohtesel ta pasel. Ya jtatik ta jalel, Kajwal, te bin ut'il yak awa'bon jna'kotik bin a te lek, bin a te ma lekuk te ya jpaskotike, kuxul Dios, como familia. Y manchuk ya x-och talel o ya jambekotik lugar o ya jambekotik te puerta yu'un te pukuje, porque xtek'et xchikin ya jna'kotik jich ay te bin ut'il te choj te nok'o slejbel mach'a ya sk'an ya swe'. Koltayawonkotik, Kajwal, te mach'a ayix te kinamkotike, te ayix te smamalal te hermanaetike, a'botkotik sp'ijil jolkotik ta sna'el, ta snopel, yu'un jichuk ya xju' ku'unkotik a, Kajwal, ya ka'bekotik yil te kal jnich'nabkotike, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol jich, jtat, pero te bin ya jk'ambatkotik ja' te ya awa'botkotik te awo'tan, te lom pek'el, te lom manso a te ja'ate, kuxul Dios. Kajwal, ja' wokol ya kaltik ta atojol te bin ut'il muk' Diosat, a'yat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús.